Saa sya vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya, nĩ na wĩkwatyo kana nĩ watinda nesa vonthe vala watindĩla wa kwambĩlĩlya wa ũmũnthĩ. Ndiũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, tũmanyĩthye maũvoo o tondũ mekĩkie. Eka twambe kũnengeleelya amwe katĩ wa ala tũkũmbanĩsye o kwa ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Profesa Kindiki ni mtoto wetu. Anapangiwa saa hii. Na mimi ndio nimefurahi, Profesa, you have started making peace with your people. Ndio ukipata shida hapo mbele, upate pahali ya kufanya nini? Ya kurudi. Gachagua kũkany'a Kindiki aimwenda kwĩsũvĩana na mĩvango ya President Ruto ya kwĩyũmbanĩsya ũnyuvani wa mwaka wa 2027. I think it's important to really condemn the leaders who are trying to say that people should suspend, you know, visits, tourists across the country due to insecurity. Mũneeni wa silikalĩ Isaac Mwaura kũvũthĩĩsya ũneeni wa Gachagua wa kwenda atalii na atandĩthya kũeka kũtambũka vaa Kenya kumana na wongeleku wa mbũlĩli. Kwa viongozi wote wa kidini, ninachoomba ni kwamba tuna jukumu letu kama kanisa la kuombea taifa na kuombea viongozi walioko. Tunakashifu vitendo vya goons kuingia makanisani na kufanya uhalifu. Atavany'a Mombasa kwenda ene nthĩ kũĩmĩa, kũvoyea na kũtavany'a mũuo kavindanĩ kaa twelekele ũnyuvani mũnene. Mena matukũ vakuvĩ ũteti ũmwe ilĩ kyaĩte wĩanĩ. Yu ve ũndũ andũ ala maĩvie kyamatetheka nĩo mbesa syĩvwa na system. Itwĩtĩ system nthũku wĩkalaa na mbesa kũu nthĩnĩ. Na amwe ma ene nthĩ kũteta nĩ kĩla meũweta ta ũiiti mũthũku sivitalĩnĩ wa Mwingĩ Level 4. Vilingi wa maũvoo. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, ĩkũlyo yitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ tũkũlya, we nũkwona Rigathi Gachagua na Kithure Kindiki matonya kũkwatĩanĩa na kũthũkũma vamwe ĩtina wa Gachagua kũmũthokya Kindiki ethĩwa akavetangwa nĩ President Ruto? We nũkwona Rigathi Gachagua na Kithure Kindiki matonya kũkwatĩanĩa na kũthũkũma vamwe ĩtina wa Gachagua kũmũthokya Kindiki ethĩwa akavetangwa nĩ President William Ruto? Tũnengelelye ũsũngĩo waku wa yĩĩ kana aiee, na ũelesyo waku kwĩsĩla 23915, ndũkolwe masyĩtwa maku na vala ũendee na kwĩloela vilingi wa maũvoo ũĩ, na nĩwĩthĩwa ndikunĩkĩla mawoni maku tũendeeete na ũvilingi. Ye nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Teresia Mwende etwaĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Twambĩa maũvoo maitũ nĩ kana ũla waĩ mũnini wa president na kwa oyu mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua nĩwamũkany'a mũnini wa president wa oyu Kithure Kindiki kwĩsũvĩana na nzĩa ila President William Ruto ũendeeie kũtũmĩa kwĩyũmbanĩsya ũnyuvani wa mwaka wa 2027. Aineena mũsyĩ kwake wa Munyoro, Gachagua nĩwaumbũla kana vaĩ mũvango wa kũmwĩkĩĩa sumu, na yĩla vaemelile, nĩw'o wang'uthũlilwe kuma kĩvĩlanĩ, aimwenda Kindiki kwĩsũvĩana na ndambũka sya ndeke na kwĩthĩwa ngũnũ na lĩu ũla ũkũya, na kana nĩmũthokye kũkwatĩanĩa nake kethĩwa nũkwĩw'a kana nũkwĩw'a silikalĩ ya Ruto ĩyenda kũmũvathũla. Charles Kĩtavi ena maũvoo. Ũla waĩ mũnini wa president na oyu mũtongoi wa kĩama kya DCP Rigathi Gachagua nĩwamũkathĩa mũnini wa president Kithure Kindiki kumana na ũneeni wake wa kana ĩlembeta ya kĩĩmanĩ nĩ yĩmwe na ĩyaĩle kũanwa. Na tunasema Kindiki, bad as he is, jana amesema ya kwamba mlima ni moja na isigawanywe. I think, for whatever it is worth, Professor, there you are right. Aineenea mawĩkalonĩ make kĩsionĩ kya Wamunyoro, kaũnti ya Nyeri, Gachagua nĩwaweta kana President William Ruto atonya kũsyoka ĩngĩ kĩvĩlanĩ mwaka wa 2027 ethĩwa ĩlembeta ya Mount Kenya ĩkeethĩwa yaanĩkĩte, ĩndĩ yakwatana no nginya enũke. The only way Ruto can come back as president is only if the mountain vote is divided. Because this is one vote that is against him 100%. Wale watu walikuwa na mimi tukapigia Ruto 3.8 million, tuko pamoja. Wale Rais Uhuru Kenyatta aliongoza 1.2 million wakapigia Raila, we are together. Wale 1.6 hawakutaka Raila, hawakutaka Ruto. And by the way, those are the ones who are right. Kavindanĩ kau, Gachagua nĩwamũkanie Kindiki, vaa aiweta kana ena livoti President Ruto na atongoi angĩ silikalĩnĩ nĩmaendee kũmũvangĩa Kindiki maũndũ mathũku, na vala wamũthokya makwatanĩe vamwe ethĩwa akekw'a nza nĩ Ruto. Huyu Profesa Kindiki ni mtoto wetu, anapangiwa saa hii. Na mimi ndio nimefurahi, Profesa, you have started making peace with your people. Ndio ukipata shida hapo mbele, upate pahali ya kufanya nini? Ya kurudi. After Ol Kalou, Ruto ameambiwa na watu yake, Kindiki is useless in matters voter mobilization. Nimepata habari vile walikuwa wananikosea heshima hao wa Kalenjin, wameanza kumtesatesa huyo Kindiki hapo. Ukipata shida hapo mbele, because utapata, welcome back home. When Ruto decided he cannot work with me, he sent people to poison me in Kisumu. When it did not work, he sent people to poison me here. I was very careful. I used to go to State House. He would pick the first plate. I'm supposed to pick the second one. Mimi nachukua ya saba ama ya nane. Saa ile walishindwa kunimaliza, ndio akafanya impeachment. He didn't want to go to the impeachment way. They would have been happier to eliminate me. The way I can see watu ya ODM wanaongea wakitaka hii kiti ya running mate. Vile mimi naona watu ya Western wanaongea wakitumia hii maneno ya Ol Kalou. I have sent word to our son, Professor Kithure Kindiki, to be careful. Hii maneno ya mandege, be careful. Be careful. Hii maneno ya chakula, be careful. Na mimi ndio nataka kuomba, vile wameanza kumlima, na nimeona wanampangia. For now, ndio kama atakuja nyumbani, asikuwe uncomfortable. Sasa tung'ang'ane na Kasongo. We direct all our fire against Kasongo. Hii Kindiki for now, tuachane na yeye. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Charles Kĩtavi. Na ĩndĩ twenda kwĩw'a woni waku, aa no mathũkũme kwa vamwe. Tũisonga na mbee nĩ kana ĩtina wa ũla waĩ mũnini wa president, ũla ĩngĩ nĩ mũtongoi wa kyama kya DCP, Rigathi Gachagua, nĩwakany'a atalii na, kana kũkany'a atalii na atandĩthya kuma nthĩ sya nza kũka nthĩ ya Kenya nũndũ wa mĩtuo ya mbũlĩli kwosa myanya na kũmanyamasya ene nthĩ ũsyaĩĩsyonĩ wa silikalĩ. Yu mũneeni wa silikalĩ Isaac Mwaũra nĩwavũthĩĩsya ũneeni ũũ aiweta kana nĩ wa kwonzya ũkwati wa nthĩ ya Kenya. Aineena na andĩki ma maũvoo yĩla ũkũnengana ĩlivoti ya silikalĩ ya kĩla kyumwa, Mwaũra eweta kana ũneeni wa Gachagua nũtonya kwothothea kũnyiva kwa ũtalo wa atalii ala meũka vaa nthĩ ya Kenya. Vala kavindanĩ kau, o namo atongoi ma kĩsoanĩ maleana na ũneeni ũũ wa Gachagua, maiweta ta ũkwonzya ũkwati na kũvĩngĩĩsa ũtalii. Mwaka Mweũ nũkũelesya. To call upon tourists to suspend their visit to Kenya until next year. Tumalizane na hii administration, we deal away with goons and rogue policemen, then ndio mkuje. Mũneeni ũũ wa silikalĩ eweta kana ũneeni wa Rigathi Gachagua nũtonya kũete ũvalũku na mũno maũndũnĩ ma ũkwati wa nthĩ ya Kenya, kethĩwa atalii na atandĩthya kuma nthĩ ingĩ nĩmekũũngamya kũka vaa nthĩ ya Kenya, kũthingĩlĩla kana nthĩ ya Kenya yĩna mũuo wa kwĩana. I think it's important to really condemn the leaders who are trying to say that people should suspend, you know, visits, tourists across the country due to insecurity. I think that is extremely unpatriotic. You cannot claim national leadership while at the same time trying to sabotage the economy on baseless allegations. We've actually seen an increase of the numbers in the tourism sector from, you know, a low of 1.48 million international arrivals to 2. And Kenyans are also visiting this great country, 5.2 million. So a total of 7.5 million, you know, tourists. Kavindanĩ kau, amwe ma atongoi kuma ĩlembetanĩ ya kĩsũanĩ matongoew'e nĩ minista wa wĩnzi wa mavia me lato na ũkwati wa kĩw'ũnĩ, Ali Hassan Joho, nĩmaweta kana ũneeni wa Rigathi Gachagua kwelekela atalii na atandĩthya kuma nthĩ ingĩ nĩ ũneeni ũte mwaĩlu na nĩ wa kũlulutĩkya. The likes of Gachagua have, their interests have never been with us. There was a time we were called that we were not shareholders. We've had Gachagua criticizing almost every project that is outside his area. Now he's targeting the tourism industry, and you know our economy in the region is driven by the service industry, but he never criticizes or even attempt to speak around the project that happens in the areas. Mura yĩngĩ nĩwaweta kana maovisaa ma isalũ me masembanĩ kũmantha ala manakonisye nthĩnĩ wa syĩko sya kũlua nduuthĩ kĩlĩonĩ ũmbunge kya Ol Kalou yĩla ene nthĩ manasakũa mũyũmbe woo mweũ, na vala waleana na nzeke sya kũvukw'a kwa amwaitũ kĩsionĩ kĩĩ. Msimamo wa serikali ni kwamba hakuna njia ambayo yote ama kwa njia ingine ambayo tunaweza kusheheni uhuni na goonism. Huo sio msimamo wa serikali. Tunakashifu vitendo kama hivyo, na hata ile ripoti ambayo tumeipata ni kwamba sasa watu wamekuwa wamejipanga, wamekuwa organized, mpaka wana recruit wengine online. Sio vizuri hata kidogo, kwa sababu tukiendelea hivyo, nchi inaweza kusambaratika, na hilo sio jambo ambalo tunalitarajia, na serikali itachukua hatua. Tumesema kwamba kama serikali, kama kuna mtu yoyote ambaye ameathiriwa na ule ubakaji, basi ajitokeze, lakini sio vizuri kwa viongozi wa kisiasa kutumia njia hiyo ili kuweza kupandisha hamaki kuu kwa wananchi kwa visingizio. Kwa sababu kama kuna ubakaji, basi mtu ambaye amebakwa ajulikane ndio huyu na alibakwa na nani. Kavindanĩ kau, mũneeni ũũ wa silikalĩ nĩwakũlya ene nthĩ ma Kenya kũendeea kwĩkala na ũmwe na mũuo, na maikese ũlulutĩkw'a nĩ ũneeni wa ndongoi ũla ũtonya kũmaany'a mĩsinginĩ ya kĩmbaĩ. Tuwe na umoja, tusiingie katika misingi ya kikabila. Hii serikali, na ninataka kusema watu wetu wa Mlima Kenya, ambako mimi mwenyewe natoka, tusiondoke katika serikali. Hii serikali ni yetu, sisi ndio tulipigania, tukamchagua Mheshimiwa William Ruto. Tutatoka serikali, tutokeje serikali twende kutafuta ingine? Kama kuna makosa yote ambayo yametendeka, pengine yalikwenda mrama kulingana na matarajio, tusemezane na tusikizane. Livoti ya Vilingi wa Mauvoo nĩ ta wa mwaka mweũ. Amwe ma atavany'a kaũntĩnĩ ya Mombasa nĩmaumya wĩtano kwĩ atongoi ma kĩndĩni kũvoya mũuo wa nthĩ ya Kenya, vamwe na kũtavany'a vata wa kwĩthĩwa na mũuo kavindanĩ kaa ĩvyũvĩ ya siasa yĩkinyĩte mũno. Atongoi aa nĩmaumanĩa vanene syĩko sya ithokoo ila syĩthĩĩtwe ikũsĩĩwa makanisanĩ na maũmbanonĩ ma kĩ-ũteti, maimakũlya ene nthĩ kwĩthĩwa mũsalĩnĩ wa mbee kũlũlũmĩĩlya mũuo na ateti kumya ũneeni wa kũmakwatany'a ene nthĩ, ĩndĩ ti wa kũete ngusanĩsyo. Angelina Muse ena maũvoo. Neenea ngalĩko sya Changamwe kĩkalonĩ kĩ mwanya, atavany'a aa nĩmathingĩlĩĩla vata wa atongoi ma kĩndĩni kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũtavany'a vata wa mũuo kavindanĩ kaa nthĩ ya Kenya yĩendee na kwĩyũmbanĩsya ũsakũani mũnene wa mwaka wa 2027, o vamwe na kwĩthĩwa ĩvyũvĩ ya kĩsiasa yĩ ĩũlũ mũno. Kwa viongozi wote wa kidini, ninachoomba ni kwamba tuna jukumu letu kama kanisa la kuombea taifa na kuombea viongozi walioko. Kwa hivyo, wakati wowote tunaposimama katika mimbari ama tunaposimama kuhubiria wengine, tusiache kuhubiri amani. Amani ndio itakayotusaidia na amani ndio itakayosaidia nchi ya Kenya na makanisa yetu yatakaa kwa amani. Sisi tunaombea taifa ili likaweze kuwa na amani na utulivu. Hiyo ni kitu cha kwanza. Ya pili, tunakashifu vitendo vya goons kuingia makanisani na kufanya uhalifu. Hiyo ni kitu ambayo hatukubaliani nayo na tunaipinga kabisa na tunailaani hiyo kwa jina la Yesu. Isifanyike tena wala isifanyike tena. Nĩmaweta kana atongoi ma siasa nĩmaĩlĩte ũnenga ĩkanisa ndaĩa, vala aingĩ maumanĩa vanene syĩko sya nzangili kũlika makanisanĩ na kũothothea nduuthĩ, vala aingĩ yu maumanĩa vanene ateti ala me mĩtuo ya kũmatũmĩa naĩ amũika. Utajiuliza maswali haya, siasa inapopita, umevunjika mguu, umekosa viungo vingine vya mwili, umekuwa umepoteza, umepotea kwenye familia, unaacha familia na masikitiko, unaacha familia na shida. Katika mambo ya siasa, amani inapokuwepo, Mungu ameshapeana viongozi. Kwa hivyo tusipigane kwa sababu ya wanasiasa. Sisi tuko na uchungu kama wazazi ya kuwa watoto wetu wanaumia wakati kunakuwa na maandamano, watu wanaingia makanisani, wanapora vitu, wanaua watu makanisani, huko nje wanaiba hata vyombo vya kanisa, sisi tunabaki kuhangaika. Kavindanĩ kau, mũteo maũndũ ma kĩũteti kwĩ President William Ruto, Karisa Nzai, nĩwamakũlya ateti kũtwaĩĩsya siasa sya mũuo na kumanwa na numangano kana mũĩkĩanĩsyo wa ndeto na ũla ũtonya ete ũvungũlu wa mũuo na ngusanĩsyo katĩ wa ene nthĩ. Jambo kubwa katika taifa letu ni kuangalia amani, kwa sababu kukiwa na amani, kila mmoja ataweza kufanya siasa yake. Lakini tukiwa na ile siasa ya hamaki ya kuona kwamba mimi niko bora kumshinda mwingine, taifa hili ni bora kushinda lile lingine, kabila hili ni bora kushinda wale wengine, dini hii ni bora. Hii Kenya tutaigawanya vipande na hatutakuwa na Kenya ingine. Hatuna spare ya Kenya. Wewe, tunapaswa kuelewa ya kwamba siasa ni msimu, unakuja na unaenda. Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Amũika ala makwete mbau kyama kya Wiper Patriotic Front kũya Matũngũlũ kauntinĩ ya Masakũ nĩmenda atongoi kyamanĩ kya UDA ĩlembetanĩ ya Ũkamba maiketĩkĩle kũtũmĩka kũaany'a mbaĩ ya Mũkamba ĩvindanĩ yĩĩ tũendee kwĩyũmbanĩsya ũsakũani mũnene. Amũika aa maweta kana mũtongoi wa kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka e mwanyanĩ mũseo kwosa kĩvĩla kya ũsumbĩ, na ve amwe ma ateti maendeeye ũvĩngĩĩsa ĩtambya yĩĩ na maina wendi mũseo kwĩ mbaĩ ya Mũkamba, vala ĩngĩ wenda atongoi kana menda atongoi kuma Ũkamba ala meũkwata mbau President Ruto maeke kũtwaa mawendi moo mbee, ateo mambe kũmantha ũsũngĩo wa mathĩna ala mekũmbĩlĩte Mũkamba. Boni Mũtĩsya nũkũelesya. Kwĩanana na amũika nĩ kana ti ĩvinda ya kũaany'a mbaĩ ya Mũkamba, na atongoi kana ateti ala maendee na ũtũmĩka nĩ silikalĩ ya ũmũnthĩ kũaany'a mbaĩ ya Mũkamba maĩle ũthoosya mbaĩ ĩno, ateo maĩle ũtũngĩanĩa vinya vamwe kũkwata mbau Stephen Kalonzo Musyoka kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ. Nenda kwasya, yĩĩ ti yo ĩvinda ya kũkĩlanĩlya kuma kyamanĩ na kwananga mbaĩ ya Ũkamba, atĩ nĩ kana ũaany'e Ũkamba. Ve 30% ĩla metĩtw'e, Waita nĩwĩtĩtw'e 30%, ũyũ ũngĩ ũkwĩtwa Kaloki wĩtĩtw'e 30%, nĩ kana matwaĩe Ruto, nĩ kana menewe ivĩla, nũndũ ivĩla isu mekwĩtya maikaikwata. Na nenda kwasya, aa angĩ meũtũmĩka kwananga kyama kya Wiper vaa Ũkamba, tũyĩsa kwĩtĩkĩla. Na nĩkũlya mbaĩ ya Mũkamba ndĩkethukĩĩsye mĩambĩle ya andũ asu, ma MP asu mekwasya mo maumie Wiper. Meuma Wiper nĩkwĩthĩwa mesisye makona ĩvinda ya Kalonzo ya kwosa kĩvĩla nĩyĩvikie, na nũndũ tiketi ya Wiper mayĩsa kũũnengwa ĩngĩ nũndũ wa kũema kũnenga kyama ndaĩa na kũema ũnenga Mũkamba ndaĩa, nĩkyo maendee na ũkĩlanĩlya. Na nenda kũweta nasye, aspirant syonthe ila syĩtye ivĩla, ũkai nthĩnĩ wa Wiper. Tũlike Wiper, tũkwatĩanĩe na Wiper, nĩ kana twose ũsumbĩ wa nthĩ ĩno yaitũ ya Kenya. Maendee na ongela kana kũvika vau ĩlembeta ya Ũkamba yĩthĩĩtwe ĩtina wa mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka, na vaivata mbaĩ ya Mũkamba ĩlulutĩke ĩvindanĩ ũtongoi ũthengeeie kĩsionĩ kĩĩ kya Ũkamba. Atongoi maitũ, mũno mũno vaa Ũkamba, ĩvindanĩ yĩĩ twene, vai mũtongoi ũngĩ kana vai president ũngĩ ũkĩte eka Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka. Kwoou amũke ũthamanga kyama, we ũkomete wĩ o vaya mũsyĩ kwaku, we wesilya ũkokĩla ũkasya nũuma kyamanĩ kya Wiper. Nĩsanĩw'e mũno ona angĩ mekwasya meuma Wiper, ona mayalikya manyũũ moo nthĩnĩ wa Wiper. Nĩw'a mũyasya Makueni kĩlikie ndaka. Kĩlika ndaka kyeew'a ũnũ, Makueni ti Wiper, Masakũ ti Wiper, na Kitui ti Wiper. Kwoou angĩ onthe mwona metwaĩte ona Mũtũa, kũu mena maĩ menda ũlikya manyũũ kũu kwa William Samoei Ruto malikilye manyũũ. Mũtũa keka ti Wiper, ona ũmũnthĩ koĩvesĩkĩe Kenya, kũu tĩekei ĩtinde ũkengana. Ona Mũthama ti okĩla ũmũnthĩ akaweta akasya atĩĩ, onake keka ti Wiper, ũmũnthĩ ndembĩthw'a esĩkĩe. Kwoou kasilia kaa mũiũya vaa kwa Doctor, kwa Samoei Ruto, mũithi mũya lĩu wenyu, na mwamina ũya lĩu wenyu, mũimanya kana kula tũkakũnĩa Kalonzo wa Musyoka. Nthĩnĩ wa ũneeni woo nĩmakosoa atongoi ala maendee na ũkwata mbau silikalĩ ya ũmũnthĩ kana President William Ruto, maimenda maeke ũsukuma mawendi moo ateo mathĩnĩkĩe mwene nthĩ vate kũmũkenga kana kũmũvĩngĩĩsa. Naitũ vaa Ũkamba twenda kwĩya aa maitũ ma MP aa mekwasya me nthĩnĩ wa UDA, maeke ũtũetea mwolyo, mathi matũetee mĩtũngi ya ngasi, matũetee itanda, matũetee mavati, nũndũ ona myako kũu ndĩkw'o nesa, na maitũetea syĩndũ sya maana. Twenda syĩndũ nene kuma vu kwa Ruto, nĩ kana Ruto twamina kũya mbesa syake na kũya syĩndũ syake ila syĩ vuvu, twĩkũnĩa Kalonzo na tũimũvetanga kĩvĩlanĩ. Nĩkwĩthĩwa Kalonzo nde na nthakame nthĩnĩ wa moko make. Kũya mũthi kwa Ruto, ekai enda ũtũetea ĩmyolyo, mũkoka ũtũetea mĩtu ĩlĩ. Aa, tienda ngasi, tienda syĩndũ nene nene, ti syĩndũ sya ũvusi. Na siasa ndinavandie. Yu tũyũkũna siasa sya nja. Kuma Matũngũlũ kaũntĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Mboni Mũtĩsya. Mũnene wa maminista Musalia Mudavadi nĩwathingĩlĩla kana silikalĩ nĩendeeye na kũete wĩananu wa kĩmaendeeo isionĩ syonthe sya nthĩ ya Kenya nĩ kana kũĩkĩĩthya mũuo ũseseei na kũia mavata ma andũ ma mũika mũsitalĩnĩ wa mbee. Mudavadi aneena ũũ kavindanĩ kala wavika ũmbanonĩ wa 21 wa ngwatanĩo ya Episcopal ya ĩlembeta ya Africa yumĩlonĩ wa sua kĩmanyĩsyonĩ kĩnene kya Catholic University of Eastern Africa mũsyĩnĩ wa Ilovi, na vala ĩngĩ wakũlya andũ ma mũika maiketĩkĩle ithokoo, ũmbai kana ũteti wa mũaanĩko. Susan Kavili ena maũvoo. Mũnene wa maminista na ũla nĩwe minista wa maũndũ ma nthĩ sya nza, Musalia Mudavadi, nĩwasya kana silikalĩ ĩendeea kwaĩlya maendeeo ma nthĩ, kũtumany'a mũuo o ũndũ ũmwe na kwia amũika mbee maũndũnĩ makonetye silikalĩ, vala wamenda amũika aa kũleana na siasa sya kĩmena na mũaanĩko wa kĩmbaĩ. Asking you, young people, what is the economic value of peace? How do you quantify peace? A constitution that is today dubbed as perhaps the most progressive constitution within the region in recent times. Let us reform, let us change, let us build our nations, let us bring peace, but let us avoid bloodshed. O kavindanĩ kau, Mudavadi nĩwasya ngusanĩsyo ila siendee Africa ta sitwaĩsye ikw'ũ, kũtumwa andũ mathama mawĩkalonĩ moo, o ũndũ ũmwe na syana kũema kũkwata kĩsomo. Aiweta nthĩ ya Sudan nĩ ĩmwe katĩ wa nthĩ ila siũtalĩka kũtwaĩsya ngusanĩsyo. Because we have seen with the crisis in the Middle East and in Europe, even the most beautiful airports have become ghost buildings. Even the most elaborate infrastructure cannot be utilized just because one critical ingredient is missing: peace. So, what is the economic value of peace? Aineenea ũmbanonĩ wa 21st Plenary Assembly of the Association Episcopal Conference, ũla watwaiswe kĩmanyĩsyonĩ kya Catholic University Nairobi, Mudavadi nĩwaweta kĩeleelo kya ũmbano ũsu nĩ kũete amũika vamwe, o ũndũ ũmwe na kũĩkĩĩthya ngwatanĩo ya East Africa. Ngĩlivotea Vilingi wa Maũvoo, nĩtawa Susan Kavili. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, ĩkũlyo yitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ tũkũlya, nũkwona Rigathi Gachagua na Kithure Kindiki matonya kũkwatĩanĩa na kũthũkũma vamwe ĩtina wa Gachagua kũmũthokya Kindiki ethĩwa akavetangwa nĩ President Ruto? Na ĩndĩ o kwa ũkuvĩ nĩona mũndũ ũkwasya, yĩĩ no mathũkũme ĩmwe, ve ũneenany'a mũseo na Gachagua ethĩawa akyene kĩisolwa nĩ Buda kuma Katanga. Ũngĩ akasya, yĩĩ no mathũkũme na vamwe na mũtongoi wa DCP na kũsukuma Kenya na mbee. Ũsu nĩ maũndũ kuma Malawa. Ĩndĩ naku we wĩasya ata? Ndũkathi vaasa, tũsyokethetye na maũvoo mbeange. Vinyĩĩa *232*90# wĩkwatĩe ĩvuso ya kũsinda syĩndũ sya lato mũnene ta tũmota, TV ila wĩw'aa kĩsanza sya QLED, laptop, ona viisi wa sukulu kana rent ya nyũmba syĩvo. Kyaku kya kwĩka no kũvinyĩĩa *232*90#. Wĩyosee kĩla ngoo ĩkwenda mũndũ wakwa. Maũndũ nĩ confirmed. Wavinyĩĩa *232*90#. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 20 mwei wa 7 twĩ Kibwezi kũthengea na Tumaini Clinic kwa Chula sivitalĩ, wa kelĩ matukũ 21 twĩ Mombasa Changamwe katĩkatĩ wa Cooperative Bank na KCB Bank. O ĩngĩ, wa kelĩ ũsu wa matukũ 21 twĩ Kathonzweni, Ngomeni Hotel, nduka namba 3, kũng'ethanĩsya na Posta. Wa katatũ matukũ 22 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'ũtĩ, mataanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 23 twĩ Kĩkĩma Mbooni, Victoria Hotel, kũng'ethanĩsya na Posta. Wa katano matukũ 24 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Butchery. Butchery, Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka, na wa thanthatũ matukũ 25 twĩ Kambui ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanaani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Ĩvinda yũkĩte yĩenda mũndũ wĩsĩ ũndũ wake. Na tũmota, skuta, nginya tuk-tuk nĩsyũkie siũtũmĩa mwaki wa stima. Na tyo ũseo ũkasoma ũtaalamu ũũ. Kwondũ wa ũu, sukulu wa Silver Hills Training College nĩw'o ũtongoetye nthĩnĩ wa kũsomethya ataalamu ma ũseũvya wa tũmota na ngalĩ sya mwaki wa stima, kana electric vehicle and motorcycle technology. Na ũndũ ũla mũseo vyũ, Silver Hills Training College yume mũsyĩnĩ wa Masakũ, na wosani nĩũendeeye. Ũkatĩ ũvundĩsye ũndũ tuk-tuk ya stima ĩseũvaw'a, kamota ka stima, skuta, isululu, nginya ngalĩ sya stima, na alimũ nĩ ene ũtũĩka kuma nthĩ sya vaasa ta China. Kũlika, wĩendeka ũke na kĩvandĩ kyaku tũ. Kosi sitũ nĩ sya kwambĩĩa mwei ũmwe, myei ĩtatũ, nginya myei thanthatũ, na nĩtũkũmanthĩa industrial attachment. Neena na Silver Hills Training College kwĩsĩla 0723152515, kana wĩyĩte maovisinĩ maitũ ala me Masakũ, ngolovanĩ ya Sartaj Building, ngolova ya katano, vakuvĩ na Massmart Supermarket. Lilikana, wooka Silver Hills Training College, nĩtũkũola viisi kwa kĩlungu kya 40 ĩũlũ wa 100. Osa ĩvuso oyu, tw'ĩka mũtaalamu wa electric vehicle and motorcycle technology vaa Silver Hills Training College. Na ũthokya ĩngĩ, tũendeeie na kũmanyĩthya. Amwe ma ene nthĩ kuma Ũkamba wa Mwingĩ kaũntĩnĩ ya Kitui nĩmookĩlya kĩoo kyoo kwĩ mũvea wa ũiiti va nthĩ ya Kenya kũkunĩkĩla mũno ũthũkũmi wa sivitalĩ wa Mwingĩ Level 4, ũla wĩ mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, kwa kĩla meũweta ta ũiiti mũthũku ũla ũendee ũkũsĩwa sivitalĩnĩ ũũ. Amwe ma ene nthĩ ala maendee kũnyamaĩa sivitalĩnĩ ũũ maineena na aandĩki ma maũvoo nza wa sivitalĩ ũsu nĩmaweta kana sivitalĩ ũũ ndwĩ na ndawa, masinĩ sya ithimo kana masinĩ sya ithimo iũthũkũma na kĩnandũ kya ũiiti kya SHA kĩiũthũkũma ũndũ vaĩlĩte sivitalĩnĩ ũũ. Mailasimĩka kũthi nza wa sivitalĩ kũthooa ndawa, kũkwata ithimo na maũndũ angĩ makonetye ũiiti. Hosea Kĩmanzi ena ĩlivoti. Amwe ma ene nthĩ na ala maendee ũnyamaa na ũwau moo sivitalĩnĩ ũũ wa Mwingĩ Level 4 nĩmekũelesya mawonzu manene ngalĩkonĩ ya ũiiti sivitalĩnĩ ũũ, na vala meweta kana sivitalĩ ũũ ndwĩ na ndawa, ĩngĩ maiweta kana kĩnandũ kya ũiiti kya SHA kĩũthũkũma sivitalĩnĩ ũũ, yu mailasimĩka kũtũmwa nza wa sivitalĩ ũũ kũkwata ndawa na syĩndũ ingĩ sya ũiiti. Nĩ vano nyuma ũtukũ, na ũtukũ ũsu mũwau wakwa vaĩ ndawa wakwata, na atũmwie ndawa nza saa 6 sya ũtukũ, na kĩthimo kyonthe kĩla kĩthi kyaĩle ũthimwa kya nthakame sivitalĩ, na atũmwie nza, na naĩ na mũwau wa maternity, na kĩthimo kya no ndawa isu syonthe, ila syonthe ũoparĩtiwe nasyo syonthe nĩuĩte nza, nginya ona kya kũtonywa eka operation, nendie ũũa ndawa nza kya 3000 kya kũtonyewa, ata ona ndawa ya kũtetheesya mwana vaiĩ. Yĩngĩ yu maiweta kana masini sya kwĩyandĩkĩthya sivitalĩnĩ ũũ syĩthĩĩtwe na thĩna wa ũkwama, o na amwe moo kũlasimĩka kũĩva ndĩvi kelĩ sya kwĩyandĩkĩthya nĩ kana kũkwata ũiiti sivitalĩnĩ ũũ. Navatetekee mũno. Mũkũũ wakwa vala wailye nthĩ, neo nĩ range, vala kwa Range Store. Nathi neva mbesa, system ĩwakwama, na newe ngũtũngĩwa mbesa syakwa. Na ndyaĩ nĩ nyoka twaĩ na mama ũngĩ, na tũyeta kũtũngĩwa mbesa isu. Itwĩtĩ system nthũku wĩkalaa na mbesa kũu nthĩnĩ, kana no ũng'i wa mũthemba. Kũ vakuvĩ ũteti ũmwe ilĩ kyaĩte wĩanĩ. Yu ve ũndũ andũ ala maĩvie kyamatetheka nĩo mbesa syĩvwa na system. Alafu na ĩla system makwĩva nayo moka, mũndũ oka akuĩte mbesa kũaiva, akwĩva. Na amina kwĩva ĩla system nayo ĩkyoka ĩũthũka, kwĩthĩwa nĩ mbesa syĩtũmĩkaa. Ochoka ĩngĩ wakwĩva, na ĩtha ndee na ingĩ, ũtonya kwĩva. mũndũ wake ũkĩte endee naĩ, kana ethĩa ve ũndũ ũngĩ yu, mũndũ ũsu wĩkaa mbinu atevĩte ndathũkũmwa. Aendee na kũũmĩa, na ethĩa endee naĩ, ona no laisi kũkya mũndũ waku. Ũtee na ũvalũku wa sivitalĩ ũũ wa Mwingĩ Level 4, mwene nzĩ nũkũelesya ũndũ ũnavenwe ilovia syake sivitalĩnĩ wa Kyuso, mbee wake kũka sivitalĩnĩ ũũ wa Mwingĩ Level 4 kũkwata ũiiti, vala ũnaĩvaa silingi 5,000 kũnewa ambulance kũmũete sivitalĩnĩ ũũ wa Mwingĩ, na vala ĩtina ũnanewe ngalĩ mũthemba wa Probox vandũ va ambulance, kwa kĩtumi kĩla ũtanaelesw'a nĩ sivitalĩ ũsu. Kĩngĩ thĩna ũngĩ nĩ wa ambulance. Sivitalĩ ĩla nanzĩĩe mbee ngwĩsa kũka sivitalĩ ĩno nĩ neew'e mũũ wakwa waĩle kũtembwa sivitalĩ na ambulance, na neewa nĩĩve 5,000. Na ĩla naĩvie mbesa isu naina kũetewe neetewe Probox, yo nambeetie, ambapo nyie neesĩ na ambulance. Kwoou ndyĩsĩ nĩ kyaũ kĩendee. Yu kumana na thĩna ũũ, ene nzĩ mekwekaĩla mũvĩa wa ũiiti kũlikĩlĩĩla kwaĩlya ũthũkũmi wa sivitalĩ ũũ wa Mwingĩ Level 4 nĩ kana kũĩtaana awau. Ti ũneena ngũkwarũsa serikali, lakini nũndũ mbesa syĩvo ila sitengetwe kwondũ wa ndawa sya sivitalĩ, aũu nĩmatetheesye nĩ kana metewe ndawa meke ũtesekea vaa sivitalĩ, nũndũ mũndũ aũka atengete mbesa sya kũka kũĩva sivitalĩ, lakini kyũtw'ĩke sya kũaa ndawa na akaĩva sivitalĩ baadaye. Kavindanĩ kau, kĩthito kya vilingi wa maũvoo kwenda ũmanya ũkewa wa ũũngamĩi wa sivitalĩ ũũ wa Mwingĩ Level 4 ũkonia ũiiti wa sivitalĩ ũũ kĩnasya matunda, ĩtina ũmwe wa aũngamĩi kũtila simũ ya andĩki ma maũvoo. Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa nza wa sivitalĩ mũnene wa Mwingĩ Level 4, mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, kĩlio mũnganĩ kya Mwingĩ ya Katĩ, kaũndĩnĩ ya Kitui, Hosea Kĩmanzi. Nĩ ũvuũkyo kwĩ mũmanyĩw'a wa grade ya 10, Faith Mwende, kuma Kawala Mũlũndĩ, Kyangwĩthya East, ũla ũsomeaa sukulunĩ wa eĩtu wa Makĩndũ na ĩkwamĩte mũsyĩ kwa kavinda kumanwa na mathiĩ ma sukulu, ĩtina wa kwovow'a nĩ ovisi wa ndongoi ya aka kaũntĩnĩ ya Kitui, Doctor Irene Kasalu, vala watũngwa sukulu ĩtina wa ovisi ũũ kwathana kũũngamĩa ndĩvi syonthe sya sukulu. Mũmanyĩw'a ũũ nĩwaelesya ũtanu wake aiweta ta woona kyeni ĩtina wa kwĩkala mũsyĩ kwa ĩlungu yĩasa ate na wĩkwatyo wa kũsyoka sukulu ĩngĩ, na yu eweta kana ndoto yake ya kwĩthĩwa mũandĩki wa maũvoo nĩ kũendeea. Onesmus Kyalo nũkũelesya. Ve methoi mũndũ wĩaa nĩ mamwe, a methoi mamwe mekananaw'a. Kana kelĩtu ka kĩlasi kya grade ya 10 kuma sukulunĩ wa eĩtu wa Makĩndũ ũla wĩ Makueni kumana na kũkosa fees, Faith Mwende Joseph kuma kĩsionĩ kya Kalawa, Mũlũndĩ, Kyangwĩthya ũmĩlonĩ wa sua Kĩtui kya Katĩ, nĩkesa kwovosw'a nĩ ovisi wa ndongoi ya aka kuma kaũntĩnĩ ya Kitui, Doctor Irene Kasalu, vala kasyokethya sukulu ĩtina wa kũnengwa full scholarship na kũĩvwa fees wa myaka 3 yũkĩte mũvaka kamine masomo mako ma senior secondary school. Mheshimiwa Irene Kasalu ũmũnthĩ nĩwatũtũma vaa mũsyĩnĩ ũũ wa kana kaa ketawa Faith. Twoka vava tũkuĩte fees ũla waĩva ũmũnthĩ, na twoka kũka rescue, na Kasalu nĩwakanenga scholarship yonthe, kana nũkũĩva fees wa kana kaa wa myaka 3 mpaka kakamina grade 12. Na kana kano nĩ kamwe katĩ ka syana ila mheshimiwa ũsomethetye. Ikavika kamwe katĩ ka syana ila mheshimiwa ũendee na ũsomethya na kwambĩa suo katw'ĩka kake. Na yu tĩ mheshimiwa nĩwaĩva fees w'onthe wa Faith, na Faith ũnethĩa na mũtiani. Nĩkyo kĩtumi mheshimiwa wanenga, waumanya kana ũnĩaĩle kwĩthĩa kĩlasinĩ aĩka mũtiani. Na Kasalu nĩwaĩva fees w'onthe, na yu tĩ tumalĩte na Faith aendete Makĩndũ Girls kwĩanana na ũndũ Kasalu wasya vekwe. Kelĩtu kaa koswa vu mũsyĩ nĩ ovisi wa ndongoi ya aka na kũsyokethya sukulu, vala vo ũnĩ kakwĩthĩa kayĩkalĩla mũtiani, vala kaweta kana ndoto yako ya kũtw'ĩka mũandĩki wa maũvoo yu nĩyakwata kyeni ĩngĩ na nĩkakũendeea na masomo na kwĩkĩa kĩthito no kana keanĩsye ndoto ĩyo kĩweta kana kĩ kĩvindunĩ kĩnene kumana na ũkwati mũnini wa asyai mako. I appreciate and thank Doctor Irene Kasalu for giving me this opportunity of getting a scholarship. To me, I will do my best on my academic to achieve my goals. Wherever she is, I pray for her. May dear God to protect her, bless her, do whatever she wishes according to your plans. And when I will see my academics are over, through this sponsorship, I won't forget to say thanks once again. I want to become a journalist. Asyai mako nĩmatũngĩa mũtongoi wa kavaa kauntinĩ ya Kitui, Doctor Irene Kaso maiweta kana nĩmanyamaĩte mũno maimantha na mwana woo ũndũ ũkũvikĩa na kũsoma, ĩndĩ kumana na ũkwati mũnini mũsyĩnĩ ũũ, ndoto ya mwana woo ĩĩ nenda kwaa, ĩndĩ yu nĩmoona kyeni, kĩndũ kĩla maweta kana ve vata wa atongoi kũkwatĩlĩĩla ala mena ũkwati mũnini o kana kũkĩla. Kaneke kalũngye nũndũ wa fee, ĩndĩ nũndũ wa matĩ ma Ngai, ovisi wa Irene Kasalu nĩwoosa vata ũũ na woosa kana kaa full time sponsorship. Kwoou nĩasya nĩ mũvea, nĩkakũendeea na masomo ka achieve goal yako. Na nĩngwasya kwa mama witũ Irene Kasalu, Ngai amwĩie na ndoto syake syanĩe sya kĩvĩla kyu ũkwenda, na endee kũtethya ana aingĩ ala memewe takwa ĩvinda yĩĩ na ĩngĩ yũkĩte. Ndĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtwa Onesmus Kyalo. Nĩ mũvea Onesmus Kyalo, na ĩndĩ ĩkũlyo yitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ tũkũlĩtye, nũkwona Rigathi Gachagua na Kithure Kindiki matonya kũkwatĩanĩa na kũthũkũma vamwe ĩtina wa Gachagua kũmũthokya Kindiki ethĩwa akavetangwa nĩ President Ruto? Kwĩsĩla Facebook, nĩona Mwanzĩa Joshua ayasya, vai nthũ kana ũnyanya wa kũtũa nthĩnĩ wa ũteti na kĩndũ kyonthe nĩkĩtonyekana nthĩnĩ wa ũteti. Alex Mũsyĩmi akasya yĩĩ. Alex Mũli akasya makasyoka makwatane. Daudi, eyĩtĩte Daudi Rosafi akasya nĩwĩsĩ mbaĩ ila ingĩ nozo syĩthĩawa na mathĩna nthĩnĩ wa, kana na atongoi moo. Akasya kĩsio kya Mount Kenya kĩ mbee kĩ ũteti, lakini wathi vandũ telembetanĩ ya Ũkamba wĩthĩa atongoi mayũkitana na meũkitana nũndũ wa nzaa na mavumo ene, na nĩ makosa manene. Akasya Gachagua na Kindiki nĩ kĩndũ kĩmwe, na mbaĩ ya Mount Kenya yĩthĩawa yĩ kĩndũ kĩmwe. Mike Kyalo akasya nthĩnĩ wa siasa, vai ũthũ no matonye kũthũkũma kwa vamwe ĩngĩ. Angelia Fu nake akasya nĩ laisi vyũ kũthũkũma kwa vamwe. Na ĩndĩ nĩ mũvea nũndũ wa mawoni maku o ũndũ ũmwe na kwĩthĩwa wakwatĩanĩa naitũ nthĩnĩ wa Vilingi wa Maũvoo. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Teresia Mwende atwaĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Ĩthĩwa na kĩoo kya kwaĩla. Tiwa nesa. Nĩ na ũkethĩana na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya ũkunĩkĩli wa nzeve. Nyie nĩtawa Susan Kavili. Kauntinĩ ya Masakũ, mũthenyanĩ wa ũnĩ wa kelĩ kwĩkwatwa kwĩthwa matu. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikili 14 kũvikĩa 24. Kauntinĩ ya Makueni kwĩkwatwa kwĩthwa sua na matu. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikili 18 kũvikĩa 29. Kauntinĩ ya Kitui kwĩkwatwa kwĩthwa matu. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikili 18 kũvikĩa 30. Kauntinĩ ya Ilovi kwĩkwatwa kwĩthwa sua na matu. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikili 14 kũvikĩa 26. Na mũthya, kauntinĩ ya Mombasa kwĩkwatwa kwĩthwa ũsesĩvu mũnini masaanĩ ma kĩoko, sua na matu masaanĩ ma mũthenya. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikili 22 kũvikĩa 30. Mũthya wa ũkunĩkĩli wa nzeve, nyie nĩtawa Susan Kavili. Tiwa.